Haleluia. Haleluia. Lelei ʻa Sihova. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻA pasipasi ki he ʻEiki. Pasipasi ki he ʻEiki. Kaveinga e ʻaho ko eni, he houa ko eni. Tuʻu hake ki ʻolunga, fua ho faʻa mohe. Tala e tama tafaʻaki tange. Tuʻu hake ki ʻolunga, fua mohe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kaveinga ko eni ko e lea pē ʻoku tau anga maheni ai. Tau fanongo he tau ʻā he pongipongi, ʻa e mātuʻa fafangu ki he fānau ke ō. Ha fua e mohe. Te mou tōmui ha fua e mohe. Pea pehē pē kaveinga he houa ko eni. Fai mo ke ʻāʻā, ʻoua te ke faʻa mohe, naʻa ke tule mohe pea ke ʻā ko homau mātuku, ʻave mautolu e punaka ki he siʻi mou mohe ʻa ko ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Potu folofola tohi Loma. Vahe 13, pea ko e veesi hono 11 ki he 14. Veesi 11 ki he 14, toki meʻa atu ki ʻapi, ki quiet time mo e ʻEiki. Kaveinga, tuʻu hake ki ʻolunga ha fua mohe. Veesi 11, ko e ngaahi, veesi 11 ki he 14, ko e ngaahi fakakaukau lalahi ko eni. ʻA mei he mohe. ʻOku ofi hotau fakamoʻui. Veesi 12, kuo fakaʻau atu ʻa e pō, kuo ofi mai ʻa e ʻaho. Veesi 13, tau fai e laka ʻo e ʻaho, ʻo anga maʻu. Veesi 14, mou ʻai muʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoua ʻe tokonaki ki he kakano. Tuʻu hake ki ʻolunga, ha fua ho mohe. Folofola ko eni maʻu e fakakaukau ia mei he taimi naʻe komanitā ai ʻa Paula, ka ʻi he kau sōtia Loma. Taimi ko ē ʻosi ai ko ē ʻenau ō tauʻi ha vahefonua pea nau ikuna. Pea nau foki mai ki he ʻapitanga tau, pea fai ʻenau paaki, fai mo ʻenau kātoanga kai, pea fai mo ʻenau konā, ʻalu mo e feʻauaki, mo e ngaahi meʻa kehekehe, tokonaki ki he kakano. Ka ʻi he efiafi ni, haʻu ʻa Paula talu hono ui ko ia ʻe he ʻOtua ʻa Paula mei heʻene kei Saula. Hoko ʻa Saula ko Paula he taimi ni. Pea pehē mai ʻe Paula, mou ʻā, tuku e mohe, ʻoku ofi e ʻaho. Pea ʻoua ʻe fai ʻaki e kātoanga kai. ʻOua ʻe fai ʻaki e konā. ʻOua ʻe fai ʻaki e feʻauaki. Pe ko e pauʻu fakalielia. Ka mou ʻai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoua ʻe tokonaki ki he kakano. Ko e hā hoʻo pole mo hoʻo teuteu ki he 2017? Fononga mai hoʻo moʻui ʻi he houa, ʻi he taʻu ko ē. Ko e fakakoloa mo e tāpuaki ki heʻeta moʻui, ʻeta lave he ʻofa ʻa e ʻEiki he houa ko eni. Mou ʻilo e meʻa ʻoku ui ko e tō ki lalo, ko e tō, hangē ko e ngaahi malanga ko eni kuo tau fanongo ki ai, ʻoku ua e tō ia. Ko e tō mo e tō ki lalo. Ko e tō, te tō pē kita tuʻu, pea te ʻā kilokilo takai holo, hema pe ko mataʻu, muʻa pe ko mui, fai te liha ko e fili fē feituʻu te ke lele ki ai. Ko e tō ki lalo ko e hono tāpuaki, he ʻoku ʻikai ke toe ha feituʻu ia ke ke tuʻu ki ai, ka ko e tuʻu pē ki ʻolunga, ko e fiemaʻu ia he efiafi ko eni. Teuteu ke ke hū ki he 2017, kuo ke tuʻu nai ki ʻolunga? Pe kuo ke kei hangē pē koe ko e kau fafangu ko ē pongipongi. Tuʻu, mei taimi ako, mei taimi ngāue. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi pehē ia. Ko e, ko e tala te ke kātoanga koe mo Sētane hē. ʻOku taimi e meʻa kotoa pē ia he ʻEiki. ʻOku taimi e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e taimi ke ke fiefia, ʻoku ʻi ai e taimi ke ke mamahi, ʻoku ʻi ai e taimi ke ke tangi. He ko ʻetau fai ngāue ko eni, tau ʻalu pē mo e faingataʻaʻia. Ka ke piki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoua te ke tokonaki ki he kakano. He ʻoku ou tala atu ia hono tāpuaki. Kamata ko eni ke tau hū atu ki he taʻu foʻou. Kāinga, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tau faʻa lau pea tau pehē, ʻō, taʻu foʻou, kamata foʻou, moʻui foʻou, meʻa foʻou, meʻa kotoa pē foʻou kotoa. Ka ʻoku ʻi ai e faʻahinga moʻui foʻou mo e kamata foʻou ʻoku tau fai ʻe tautolu. Tau fata mai pē tautolu he foʻi moʻui ʻaneafi. Foʻi meʻa ko Sānuali 2016, ʻo toe kamata ʻaki pē ia he Sānuali 2017. Toe fononga ʻaki pē ia. Ko e puluni mai ki ʻumaʻaki. Kamata foʻou, tohi ʻa Kolinitō, 2 Kolinitō, vahe 5 veesi 17. Kapau ʻi Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Ko eni ʻoku poleʻi ai kitaua ʻe Paula. Mou ʻai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻoku vave e taimi ʻoku ʻalu atu. Fiemaʻu ke ta mateuteu. Ko e taʻu foʻou ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa pē ke ta hū atu ki ai. Sai pē ko e fuʻu taʻu foʻou. Sai pē ko e fuʻu foʻi kuonga foʻou ē te ta hū atu ki ai. Taimi foʻou ē. ʻOua. ʻOku vave ʻaho hoko mai e ʻEiki mo e fakamoʻui. Ko fē feituʻu te ke tuʻu ki ai? Fiemaʻu ke ta kamata mo e ʻEiki. Ta ʻiloʻi hono sai, sai ke folau ia, tau funga vaka ʻi he taʻu ko eni. Kamata mo Sīsū, te ke ʻilo ai hono fakaʻofoʻofa, te ke ʻilo ai e mana ʻa e ʻEiki maʻau. Pea ʻoku ou tala atu kiate koe, ʻe hoko ko e fakakoloa kiate koe. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ka tau ʻalu ki he ʻEiki, fai tāpuekina kimoutolu. Ko e kamataʻanga ʻo e moʻui, ko e fakalelei mo e ʻEiki. Fakalelei ʻe lavanoa, ʻo kapau kuo ta kamata mo ia. Fakalelei ia.